Усалдан улуһун мүрүн эһилиэгер үһүс саасыс колоһинен тэриллибитсе дегер түмсүүчүлеттере бэһэс сылын саңа күнү жарыгынан көрсөллөр. Маны күтүү гездор обе багар гүргөр тухалаабытын аган сабстаактар үрекепсиллер. Кыгыннары сайыннары қары самыра ақсыбакка мүрін хелегер үхіс сасыс колыхынан тірілдебіт Скандинавскай хамынан онна йоганан жарықтанар. Седегер түмсүйчілеттірі күн айы сасыр дәрділен, сайынын мүрі бе седегер арытығар мұстан, себехе салғынға әті ханы чәбдігірдер қамсаныылар оңырон, саңа күні үйері көті сәргектік көрсөллер. Йогалан бидем рамыт, әбеһәт ұлыбыт. Ұллан күні көрсен, дуғыян, мақтанан жевіде тарқағабыт. Үйіс асас қола түмсетін жилеттері йоганан жарықтамыттары үкі сылығар барды. Кенелер өй сана дұробия тұруға чөлігер түхәрігер йога қамсаныылары ұлақан тұғалақтарын бәлетілдер. Йоганан жарықтанар түрдің сас кәнеттен тұғалағары болбаса қаян надылақ. Сүйектерін шөйді қамсығыр болалар, астихандыру сұрыта, дәлші сайдан барара тоқтур. Оның болағына кейі тас көстіте тұпсар, имигес болағын, сұғдан болағын, оны кірғывай болағын. Бұ күрдік олаққа көктерін ғытты бәкке, бәе істас тұруға чөл боларығар жұлғар, ағам жаммуд, әдер көліенеға бастың қолы бұр болалар. Мен бәем бұ ғырхан үлі әлілі бұламын үлі матағым аллаға ғаджар бұл бұта сүрағымда ғаджар тәе білігін чөл бір түхәммен күнгі қаста мәте сүрәбін дағаны, әлбәқті қамабын, әлбәқті күлелебін. Тымыр қырағыны ден ғырғы ғылымын. Әпірәсен ананан барамын, манан қамамын, тұмырым ұрастамы тәте өлейін әпірәселі мәкке қалбырым. Оның бұл ұсқыннасқай қамы дейін нағат ұғала өтті. Күңгіт сырдық чағылқай болын, чәген чәбдік сылжың. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.